א גוטן טייערע חשובע הייליגע צדיקים בחורים בחורים ידידים בכל קצווי תבל. היינט יעצט ווען זיצן מיר דא איז אין די וועלט אין די אמעריקאנער וועלט צעלעברעטנזירן זיי א טאג וואס ווערט אנגערופן Thanksgiving Day. בעצם ס' sound ווי זייער א cool זאך, מען דאנקט די גאנצע וועלט, איך מיין די גוי'אישע וועלט דאנקט די אייבערשטער, דאס איז דאך ממש א בחינה פון וואס שטייט אז והיה ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, יעדער איינער גייט דאנקען די הללו את השם כל גוים שבחוהו כל האומים, ס' sound מורא'דיג amazing. אבער די sad thing איז ווען מען זעט אז אידן try ען אויך זיך ארויפצוכאפן אויפן וואגן, און אונז דארף מען זיך נישט כאפן אויפן וואגן because אונז האמער דאס יעדן טאג. יעדן טאג שטייען מיר אויף צופרי הייבן מיר זיך אן מיט מודה אני לפניך, איך דאנק דיר באשעפער, שהחזרת בי נשמתי, בחמלה רבה, בחמלה, האסט מיר צוריק געגעבן מיין נשמה, אונז פרייען מיר זיך יעדן טאג פאר nothing, נישט פאר קיין turkeys, און נישט פאר קיין גארנישט, סתם האסט מיך צוריק געגעבן די נשמה. רבה אמונתך, ס'איז אסאך א דיין אמונה, וואס הייסט דיין אמונה? די אייבערשטער האט אמונה? אמונה אין וועמען? זאגן די ספרים הקדושים, יא, ער האט אמונה, אמונה אין אונז. ער האט אמונה אין אונז, ער גלייבט אז אונז האבן, אונז גיימיר מאכן דעם טאג א difference, אונז גיימיר מאכן א קידוש השם דעם היינטיגן טאג, ווייל ער געבט אונז צוריק די נשמה. so פון דעם לערנט מען זיך ארויס אז מען דארף דאנקען יעדן טאג דעם אייבערשטן. דאס וואס זיי טוען איינמאל איינמאל א יאר, קען מען עס טון יעדן טאג. ס'איז נישט אז אונז לערנען זיך פון זיי, זיי חלש'ן צו זיין אזוי ווי אונז. so זיי קענען נישט אנקומען צו אזוי יעדן טאג יעדן טאג. so at least איינמאל א יאר טוען זיי דאס. אבער ווי נישט ווי, וויבאלד ס'איז געווארן אזא מין טאג, איז געבט עס א שטיקל אזא, וויאזוי הייסט עס, א וועק אויף, אז מה דאך איינער וואס איז נישט קיין איד, וואס איז נישט מצווה ועושה, דאנקט דעם אייבערשטן, אוודאי דארף מען אונז דאנקען דעם אייבערשטן, און נישט נאר היינט נאר יעדן טאג דארף מען דאנקען דעם אייבערשטן פאר אלע ניסים וואס ער טוט מיט אונז. מען רעדט שוין פון ניסים, וועל מיר פארציילן א מעשה וואס איז געשען דא אין ישיבה, ברוך השם דא די בחורים פון ישיבה זענען אויסגעצייכנטע בחורים, זיי זענען אויסגעצייכנט סיי מיט תורה און סיי בגדולה, במקום אחד, סיי מען לערנט פלייסיג, ווען מען לערנט לערנט מען פלייסיג, מען בטל'ט נישט די צייט קיין רגע נישט, יעדער איינער כמעט דא האט א דזשאב וואס ברענגט אריין א גוטע income, און ברוך השם attention שדכנים, ווייל זיי קומען שוין ווי א מענטש, מען קומט אריין, חתונה געהאט, אזוי ווי אונז האבן געלערנט אז מען דארף קודם זיין גרייט און נאכדעם קען מען ישא אישה, מען זאל האבן גענוג, און ברוך השם די בחורים דא זענען ממש א role models, מען גייט נישט ליידיג, ס'איז נישטא קיין איין ליידיגייער דא. ניין ניין ער ארבעט אויך, ברוך השם, ברוך השם, לחיים פאר דעם. so מ'מאכט די היינטיגע לחיים נאר פאר דעם, פאר די, פאר די, פאר די יום הצלה. ס'איז דא איינער פון די בחורים ביי אונז אין ישיבה, פון די מתמידים פון די ישיבה, וואס זיין דזשאב איז צו נעמען long distance drives, און ער איז געפארן און ער האט גענומען א client ביז קענעדע. און אויפן וועג האט ער נישט געוואלט מבטל זיין קיין תורה פאר קיין רגע, כאטשיג ס'איז אויסגעפאלן פונקט דעמאלטס אז מ'האט געזאגט די חק שיעור, האט ער געזאגט יעבור עלי מה, ער האט געזאגט פאר זיין client איך נעם דיך זייער גערן, אבער כאטשיג געווענליך אזא צייט איז צינד איך נישט אן קיין מוזיק אדער קיין זאך נאר וואס די client וויל, ווייל איך שטעל מיך צו זייער, אבער דאס האט ער זיך אונטערגענומען איין זאך, אז איך האב מיין מגיד שיעור לערנט פאר, איך קען נישט מבטל זיין די צייט, so בשעת ווען מ'לערנט פאר די שיעור וועל איך מוזן מיטהאלטן. און יענער האט געזאגט בכבוד גדול בחפץ לב, אוודאי. מ'האט אנגעצינדן די שיעור, און ס'איז געווען live גראדע, נישט קיין ווידיאו, ס'איז געווען live בשעת מעשה. מ'האט אויסגעהערט די גאנצע שיעור, מיטגעהאלטן די שיעור, און נאכן שיעור האט יענער איד געזאגט, ס'איז אזוי שיין, די שיעור, ס'איז דא נאך? ס'איז געווען א לאנגע וועג, האט מען אנגעצינדן נאך א שיעור, און אזוי האט מען אנגעצינדן נאך, ביז ווילאנג מ'איז אנגעקומען צום מקום המיועד, ווי מ'איז אנגעקומען דארטן. טאמער איך מאך א mistake, פאררעכט מיך. ביזדערווייל שטימט אלעס, יא? אלעס קלאר. און איך האב דא די בעל המעשה אליינס, איך פארצייל עס נאר ווייל ער וויל נאך נישט זיין אין קעמרע, איך מיין נאך שדכנים, נאכדעם וועט ער מסכים זיין ארויפצוקומען אויף קעמרע. אבער ער למעשה, ער איז אנגעקומען דארטן, טאראנטא, right? אן א נאמען. ער איז אנגעקומען דארטן, און האט אראפגעלייגט דעם איד דארטן, און איז צוריק געפארן. אויפן וועג צוריק איז ער ארויסגעפארן און ס'האט זיך אראפגעלאזט א שניי שטורם, אבער אבער נישט פשוט, ס'איז ארויפגעגאנגען איין אינטש נאך א אינטש נאך א אינטש, און כאטשיג ער איז זייער א געניטער driver, און זייער א careful driver, שוין פאר היפש אפאר יאר, איז וואס איז געשען, ער האט at one point איז געווען מורא'דיג גליטשיג דארטן, אומגעראכטן, און די קאר האט זיך איבערגעקאצקעט, און די passenger side ווי דער. client וואלט ווען געדארפט צו זיצן, איז געווארן נחרב ונחרב, און ס'האט זיך געגליטשט אויף יענע מקום פאר א היפשע שטיק צייט. דאס קאר איז געווארן completely total, ער איז געבליבן נאר די ד' אמות ארום אים, ער איז ארויסגעקומען גאנץ אן א פעלער, מ'קען אים זען דא, ווען איך ווען איך האב ווען guts דריי איך אויס די קעמערע יעצט, ער איז ברוך השם דא, די שבת גייט מען קיין סעודת הודאה, מען גייט דאנקען דעם אייבערשטן, און ווען מען דאנקט די אייבערשטער דארף מען אריינטראכטן אמאל, וואס וואלט געווען חלילה וחס אויב ס'וואלט נישט געווען די סייעתא דשמיא דא, ווייל דאס איז זיכער אז תורה מגנא ומצלה. אז טאמער איינער וואס ער לערנט איז עס איז עס מגין ומציל, אמאל איז דא אז ס'איז חל עפעס אזעלכע פורעניות קומט אראפ און מזיקין קומען אן און מ'דארף מ'דארף דא עפעס דארף געשען, קומט אבער די תורה און מגין ומציל זאגט אה! נאר די passenger side און ווייל די passenger side איז נישט דא מער, perfect, מ'האט יענץ האט מען צושמעטערט אויף פיצלעך, חס ושלום ווען דאס וואלט געשען ווען ווען ס'איז נאך דא א passenger דארטן, רחמנא לצלן. אויב פאלט עס ווען די זייט פונעם driver זייט, רחמנא לצלן. מ'דארף אריינטראכטן יעצט ווי טרויעריג וואלטן אונז געווען יעצט ווען אונז דארפן יעצט גיין חלילה וחס צו א לוויה, אדער צו א שפיטאל, אדער צו צו זאגן תהילים, איינרייסן. דער אייבערשטער דארף מען דאנקן יעצט און זאגן תהילים פארן אייבערשטן. פאר דעם אז מען דארף נישט צוקומען צו די אלע זאכן, נאר מען קען יעצט זיצן און ער זיצט יעצט דא צוזאמען מיט אונז אין די ישיבה, דארף מען אלע צו זאגן צוזאמען מזמור לתודה, הרי. יעצט ווילסטו זאגן יא אדער ניין? אבער צוזאמען. מזמור לתודה, הרי כל הארץ, בשמחה. ועד דור ודור אמינותו, ווען ער גלייבט אין דיר. ווייל דיין אמונה איז אין אייבערשטען און די אייבערשטער האט אמונה אין דיך און זיך געוואלט האבן צוריק דא, so גלייבט אין דיך, so מזל טוב, און א באמת, ס'איז בני היום ילדתיך, ביסט היינט געווארן צוריק געבוירן געווארן, די אייבערשטער האט דיך געגעבן נאך א chance, די אייבערשטער זאגט you know what, אונז דארפן דיך האבן, we need you, איך מעג זאגן דיין נאמען? okay, שדכנים, איך בעט ענק, קומטס אריין דא ווייל איך ממש איך האלט מיך איין, so, געלויבט השם יתברך מען האלט דא, איי עס וועט וועלן פרעגן, איך האב פונקט יעצט געעפנט די ספר דברי יוסף פון מיין טאטן, יעדעס יאר קומט ארויס פון מיין טאטן א ספר דברי יוסף, קענסט זען דא, דאס איז פון תשס"א, דאס איז יעדעס יאר פון אלע תורות, ויצא וישלח, דאס איז זייער שיינע beautiful זאכן, אה, געטראפן, געטראפן cash, עס איז נישט פון ליובאוויטשער רבי, אבער איך לאז עס דא, אז ס'ליגט דא לאז איך עס דא, און דאס איז פון תש, וואס? יעדעס יאר יא, די תורות פון די גאנצע יאר, פון די פרייטאג צו נאכט, שלש סעודות, שבת צופרי, דאס איז פון תשס"א. וועלכע יארן זענט עטץ געבוירן? נישט אין שבת גערעדט? סמך? דו ביסט געווען איין יאר אלט ווען מ'האט דאס געזאגט. און דו ביסט געווען? אויך די גאנצע גער. סמך היי? ביסט געווען minus דריי? וואו ביסט געווען 6 יאר פאר האסט געהאט פאות. וואו. איך זאג עס נאר הויך ווייל די שדכנים זאלן הערן בערך די עידזש וואס גייט פאר דא. ס'האט תשס"א איז דאס געזאגט געווארן דא. זאגט מיין טאטע דארטן אזא אזא question פרעגט ער. שטייט ויאמר די וואכעדיגע פרשה מלא שבוע הזאת. לבן זאגט, לאמיר אנפילן דעם זיבן טעג, וועלכע זיבן טעג? ס'איז געווען שבע ברכות, ונתן לך גם הזאת, מ'וועט געבן די אנדערע אויך, מ'וועט מאכן די ווארט פאר די נעקסטע שידוך פאר רחל. לכאורה פרעגט זיך די קשיא, און די גמרא פרעגט, און ירושלמי פרעגט, וואס איז פשט מ'האט נישט געמאכט גלייך? האסט דאך מיר האסט דאך מיר אויסגענארט, געב מיך יעצט רחל. נאר פון דא לערנט מען דאך ארויס אז אין מערבין שמחה בשמחה. געב די full attention פאר די שמחה, און נאכדעם געב, וואס? ניין דאס איז זיבן טעג, מלא שבוע הזאת, די זיבן טעג, די שבע ברכות, ענדיגן די שבע ברכות וועט מען מאכן די ווארט פאר די נעקסטע מיידל. מען לערנט זיך ארויס פון דעם אז אין מערבין שמחה בשמחה, מען האלט אינמיטן א שבע ברכות, דו זאלסט נישט מאכן נאך א שמחה יעצט דא, לאז focus ן fully אויף די שמחה, און אם ירצה השם וועט קומען נעקסטע שמחה, לאז fully, don't. זאל נישט אריין גנב'ען איין שמחה אין צווייטן שמחה. פרעגט מען א מורא'דיגע קשיא פרעגט מיין טאטע דא אין דברי יוסף, פרשת ויצא, תשס"א. ס'איז א מורא'דיגע שווערע זאך צו פארשטיין דאס. פון לבן הרשע, פון א גוי טמא לערנט מען זיך ארויס אזא מין הלכה וואס איז ממש פסק'נט מען אין מערבין שמחה בשמחה. נאר פארציילט ער א מעשה וואס איז געווען ביים הייליגן בעל שם הקדוש. ווען דער בעל שם הקדוש איז געווארן נתגלה, איז געווען א, ס'איז געווארן אויף, איבעראל איז געגאנגען viral. יעדער איז געגאנגען רעדן מיט אים, רבי ישראל פון די, רבי ישראל פון מעזשיבוזש, ער איז עפעס אזא, א כת, א כת. מען האט זיך גענומען רעדן, דארפסט פארשטיין א זאך אז אלע אידן דעמאלטס, עס איז נישט געווען קיין איין חסידישע איד דעמאלטס, יעדער חסידישע איד איז געווען א געווארענע, אזוי ווי היינט טרעפן עפעס חסידישע איד וואס איז געווארענע, געווען א ליטווישע פון לעיקוואד געווארן א חסידישע איד, ער איז, אלע זענען געווען געווארענע, קיינעמס טאטע איז נישט געווען קיין חסידישע איד, ווייל עס איז נאך נישט געווען קיין חסידישע אידן דעמאלטס, עס איז געווען פרומע ערליכע אידן, אבער די א איד א חסיד וואס איז געווען אנגערופן א חסיד דעמאלטס שפעטער, וואס איז געווען א תלמיד פון בעל שם טוב אדער אדער איינער וואס איז נאכגעגאנגען פון בעל שם טוב איז געווארן, ס'איז געווארן פאר ס'איז געגאנגען ווי wildfire, מענטשן ווער איז דער איד? וואס גייט פאר? ער זאגט מורא'דיגע זאכן, ער רעדט עפעס צו מיין נשמה, ער האט מגלה געווען נייע אורות, חוץ פון די גרויסע אורות וואס די תלמידי בעל שם האבן משיג געוועזן, איך רעד פון די פשוטע עם, די bakery, די פרויען בעקערן, וואס נעבעך שוין דורות האט זי געמיינט אז זי איז גארנישט ווערד ביים אייבערשטן ווייל זי קען נישט קיין לערנען, זי קען קוים אלף בית, זי קען די אלף בית וואס מען האט איר אויסגעלערנט מיט צאינה וראינה, און זי וויינט זיך אויס ביים צאינה וראינה, זאגט דער בעל שם הקדוש אז אירע טרערן האבן צוריסן די גזירה. What? פוו! ס'איז געווען נייע חידושים, און ס'איז געווען זייער controversial so to speak פאר מענטשן, אבער פון די אנדערע זייט האבן צדיקים געזען אז גרויסע גאונים ווערן פארכאפט אין דעם כת. וואס גייט דא פאר? עפעס ליגט דא. ווילאנג ס'איז געווען איין חשוב'ער רב וואס ער האט באשלאסן אז ער גייט גיין און מאכן אייגענע research, ער גלייבט נישט וואס יענער זאגט און וואס גייט פאר, ער גייט מאכן אייגענע research. so איז ער געגאנגען און ער איז אנגעקומען צו צו די צו די מעזשביזש, און ער קומט ער האט גע hire ט א driver, ער פארט, אבער געווען א גוי'אישע בעל עגלה האט ער גערופן, און ער זאגט אים נעם מיך צו מעזשיביזש, מעזשיביזש! מעזשיביזש! דאוואי! קום! און מען פארט. קומען אן צו מעזשיביזש, ער גייט אריין צום היימישן בית מקדש, און ער הייבט אן נאכצוקוקן זיין עבודה, ער האט געוואלט זען זיינע תורה, זיין עבודה, זיין גמילות חסדים, וואס גייט דא פאר? און ער האט טאקע געזען, ער האט געזען, ער איז געווארן זייער נתפעל פון אלעם, אבער ווי מען זאגט, ס'איז נאכנישט געווען די פפפ. פארן אהיים גיין איז ער אריינגעגאנגען צום בעל שם קדוש זיך צו געזעגענען, קומט אריין, זאגט פאר די רבי, וואס איז אייגנטליך די נייע דרך וואס, איך זע אלעס, איך זע דו דאווענסט, דו לערנסט, וואס איז די נייע דרך וואס מען רעדט אז דו האסט? זאגט ער, איך האב נישט קיין נייע דרך, איך בין נאר מחדש וואס איז געווען אמאל, אלעס איז געווען, איך רעד וועגן, ער האט אנגעהויבן צו רעדן וועגן השגחה פרטיות, ער זאגט אים אז אלעס וואס דער באשעפער טוט, אלעס טוט דער באשעפער, יעדע זאך וואס געשענט אין די וועלט טוט דער באשעפער, און אסאך מאל דער באשעפער שיקט א message דורך דורך איינעם אנדערש, א מענטש קען צוקומען צו רעדן צו דיך, און עכט דער אייבערשטער רעדט צו דיך, נאר ער נוצט יענעם אלס א conduit ער זאל קענען דורכרעדן דורך יענעם, so דו זאלסט הערן די message, יענער מיינט נישט דאס בכלל, יענער פרעגט נאך אזוי ווי לאנג ווי לאנג גייסטו ווארטן ווי לאנג גייסטו אהיים? ווי לאנג גייסטו ווארטן? so די עכטע question איז ווי לאנג גייסטו ווארטן ווי לאנג גייסטו אהיים? but ער דארף עס אויסהערן אזוי וואס די אייבערשטער פרעגט פון אים ווי לאנג גייט מען ווארטן ווי לאנג גייט ווען גייט מען שוין אהיים תשובה לה' מען קען אלעס אריינטראכטן וויאזוי איז די ווערטער דאס פאר מיך פון די באשעפער דער רב זאגט זייער שיין זאגט ער און דאס איז נישט נאר אויב א חשוב'ע איד זאגט ער די זאכן נישט נאר אויב עס א רב אדער עפעס א בן תורה זאגט ער דאס אפילו א פשוט'ע מענטש, אפילו איינער וואס איז נישט קיין קיין יודע ספר, זאגט דיך א message, קענסטו פון דעם זיך אפלערנען. אפילו א גוי, אפילו א גוי זאגט דיך עפעס א זאך, קענסטו גלייבן, זאלסטו וויסן אז דאס איז אויך די דבר השם, אז איך, נא, דאס שוין נישט, איך זע שוין וואס דער עולם געמיינט, האהא, נע, דאס גלייב איך שוין נישט, אזא זאך, און פונקט דעמאלטס האט איינער געקלאפט ביים טיר און עפנט אויף, און בעל שם הקדוש פרעגט, יא, א גוי עפנט די טיר און ער פרעגט, ס'איז געווען א fixer man, אין יענע צייטן איז געווען אזעלכע peddlers וואס האבן געהאט אזעלכע hammers מיט נאגלעך און ארומגעגאנגען פרעגן, מען דארף עפעס פאררעכטן דא? מען דארף עפעס פאררעכטן דא? און דער גוי פרעגט, מען דארף עפעס פאררעכטן? מען דארף עפעס פאררעכטן דא? און דער בעל שם הקדוש זאגט, ניעט, אלעס איז גוט. אלעס איז גוט, און ער האט געוואלט מאכן אפאר דאלער, זאגט ער אלעס איז גוט, האסט געטשעקט? קוק דיך גוט ארום וועסטו זען ס'איז דא עפעס וואס מען דארף fix ן. שוין, און בשם מקום ווייסט איך האלט מיטן רעדן מיט איינעם, okay איז ער געגאנגען ווייטער, פרעגט דער רבי, דער גוי, וואס האסטו דיך געקענט אפלערנען פון דעם גוי? זאגט ער, האסט נישט געהערט וואס ער האט געזאגט? ער האט געזאגט אז מען דארף אריינקוקן עכט און זען, אז וועסט אריינקוקן טיף וועסטו זען דו האסט וואס צו פאררעכטן. שעה האט ער גערעדט, ממש איך האב מיך מעורר געווען. זאגט דער איד, איך קען נישט דאס גלייבן, איך קען דאס, דאס קען איך שוין נישט גלייבן, אז דער גוי דאס גלייבן, ער האט גארנישט געמיינט, ער האט געוואלט ביזנעס דא, דאס קען איך שוין נישט גלייבן. זאגט דער בעל שם הקדוש, קענען קענסטו גלייבן, נאר דו ווילסט נישט. okay, דו ווילסט נישט. שוין, האט זיך געזעגנט פון אים, זאגט פאר בעל עגלה, לאמיר גיין פון דא, דאס איז געפערליך, דאס איז נישט פאר מיך. ער גייט ארויס, און אזוי ווי מען פארט ארויס פון מעזשביזש, ווער ס'איז אמאל געווען אין מעזשביזש, פארט ארויס, איז דארטן דא א muddy road, יענע road. עס איז געווען א ditch דארטן, און אזוי ווי ער האט געמאכט דעם רעכטס, ווייסט נישט אויב עס איז געשנייט, ווייסט נישט אויב ער געהערט די חק, אבער אזוי פארנדיג ארויס האט די רעדל זיך אריין געהאנקעט אינעם ditch, און all he needed was אויפצוהייבן דעם רעדל און עס ארויסרוקן צוריק ארויס אינדרויסן און ס'זאל קענען פארן ווייטער. דער איד איז געווען א חשוב'ער רב, ער זיצט דארט מיטן פעלץ אזוי, און דער בעל עגלה זאגט אים, זיי מוחל, קום אראפ, געב מיך א האנט, לאמיך אויף, לאמיר עס אויפהייבן צוזאמען און מיר ארויספארן. חשוב'ער רב, איך קען נישט די זאכן. איך קען נישט די זאכן. דער בעל עגלה האט זיך אזוי אויפגערעגט, דו קענסט נישט? דו ווילסט נישט! אהא. ס'האט אים געגעבן א קלינג. אוי, דער בעל שם הקדוש געווייסט וואס ער רעדט. איז ער אראפגעגאנגען, נישט נאר האט אים געהאלפן, ער האט געמאכט א U-turn גלייך. צוריק געגאנגען צום בעל שם הקדוש און איז געווארן איינער פון די תלמידים פון בעל שם הקדוש. so לערנט מען זיך ארויס פון דא, אפילו פון לבן ארמי וואס איז געווען דער ארמי, לערנט מען, קען זיך פון אים אויך ארויס לערנען. און אפילו די גוים וואס מאכן Thanksgiving, און ס'איז sound ווי עפעס א גוי'אישע זאך, קען מען זיך אויך ארויס לערנען. מען דארף זיך אויסלערנען איין זאך, וכל מלמדי השכלתי, דו זעסט אז די גאנצע וועלט זאגט מען דארף דאנקען דעם אייבערשטן, זיכער דארף מען אונז דאנקען דעם אייבערשטן, אונז טוען מיר עס שוין סייווי, לאמיר עס טון כסדר, און אז מיר דאנקען דעם אייבערשטן וועט מען וויסן די גאנצע צייט מען לעבט מיט די אייבערשטער, און אז מען זיצט און מען לערנט חק אויפן וועג, יא, העט מען שוין אויך קענען זאגן בשכוח פון באשעפער אז בזכות די תורה בין איך געראטעוועט געווארן, ווייל דער אמת איז די אייבערשטער האט דיך געוואלט ראטעווען, האט די אייבערשטער אונטערגעשיקט א חק אז דו זאלסט עס לערנען, און דורך דעם וועסטו עט דיך גוטע מלאכים באגלייטן, און זיי וועלן דיך מגין זיין און מציל זיין אז אפילו די קאר איז געווארן completely destroyed, האסט א picture פון די קאר? אפשר זאל מען עס ארויפלייגן. אפילו די קאר איז געווארן completely destroyed, און ווען ווען א מענטש וואלט ווען געזיצן דארט איז נישט קיין ספק אז ס'וואלט געווען דא, אויב נישט קיין injuries חלילה וחס אפשר מער, און אויב וואלט געווען די זעץ אויף דיין זייט קען זיין ס'וואלט געווען חלילה וחס סאך שווערערע זאכן היינט. האט דער אייבערשטער באשאפן א מורא'דיגע מורא'דיגע נס היינטיגן טאג, אז פונקט יענע corner ווי דו ביסט געזיצן איז געווען protected, גוטע מלאכים האבן דיך protected, און זיי זענען געקומען און געזאגט אז מען דארף דיך האבן אויף דער וועלט, און מען דארף דיך האבן, דו מוזט זיך אויפשטעלן א אידישע שטוב, מיט קינדער, מיט אייניקלעך, מיט אוראייניקלעך, מיט אריכות ימים ושנים, געזונטערהייט, אמן! חסדי השם כי לא תמנו, כי לא כלו רחמיו, חסדי השם כי לא תמנו, כי לא כלו רחמיו, חסדי השם כי לא תמנו, כי לא כלו רחמיו, חסדי השם כי לא תמנו, כי לא כלו רחמיו. so דא האט מיין טאטע געטייטשט אז מלא שבוע הזאת האט ער גערעדט פון א שבע ברכות איז געווען דעמאלטס אז מ'האט אנפאנג די שבע ברכות עס שטייט פון ספרים הקדושים אז מ'נוצט אויס יעדן טאג פון דעם אזוי ווי עס דארף צו זיין, און מ'איז זיך קונה בשלימות אויף כל ימי חייו, האט ער געזאגט מלא שבוע הזאת אז עס אז עס נעמען די גאנצע וואך און עס אויסנוצן ווי עס דארף צו זיין, ואתנו ואתננו גם את זאת, האט ער געמיינט זאת איז מלכות, וועט מען דאך געבן מלכות כל ימי חייו, אז א חתן איז דומה למלך, איז מלכות דומה למלך, האב איך געזאגט יעצט, אבער טראכט איך יעצט, אז מלא שבוע הזאת, די חק האט זיך אויסגעשטעלט לויט די טעג פון די וואך, so די חק די וואך, חק איז איינע פון די לימודים וואס ס'גייט נישט לויט די דף, ס'גייט נישט לויט די סימן, ס'גייט נישט לויט די סעיף, ס'גייט לויט די וואך פונעם טאג, דינסטאג, דאנערשטאג, פרייטאג, פרשת, דעמאלטס און דעמאלטס, און אזוי גייט עס, און מלא שבוע הזאת, אז דיין וואך וועט זיין פול מיט לימודים, מיט סדרים פון סדר החק, כ'האב אפילו אנגעשריבן דא היינט וויפיל זאכן מ'לערנט אלס אפ, אראפ, ווען מ'לערנט חק, ס'איז א מורא'דיגע זאך דאס. כ'האב צוגעגרייט. כ'האב מיך צוגעגרייט, כ'האב מיך געקלערט אפאר ווערטער צו זאגן. צוויי pages. Wow, דריי. איך האב ווייטער געשריבן. איך האב אלעס געשריבן? יעצט בין איך פאר אמאל אויסגעגאנגען. אמת? יא, ער איז געווען עדות. You watching, כ'האב עס געגעבן א פערטל אפדעיט. כ'האב געוואלט ארויסברענגען אביסל פון אים, ווייל די עולם האט זיך לעצטנס אויפגעוועקט, מען לערנט חק פון איבעראל, און איך האב באקומען אסאך מענטשן וואס האבן מיך, וואס שטייט דארטן? okay, ס'איז okay. אז מען לערנט חק, יא. אבער איך וואלט געבן אביסל, אז מען זאל פארשטיין דא, אז ווען מען לערנט חק, איז טאקע יעדן טאג לערנט מען אביסל משניות, אביסל גמרא, אביסל דאס, אביסל יענץ, אבער ווען מען accumulate און מען לערנט די גאנצע וואך, די גאנצע יאר, און מען וועט ענדיגן חק, בעזרת השם, העט מען זען, מען וועט זיך טרעפן א מורא'דיגע זאך, מען וועט זיך טרעפן תורה, האט מען געלערנט כל התורה כולה, האט מען געלערנט גאנץ תורה שבכתב, גאנץ תורה. נביאים, האט מען געלערנט אלע הפטורות, plus, because די הפטורות לערנט מען יעדע וואך 26 פסוקים, און אויב די הפטורה איז צו קליין, אזוי ווי די קומענדיגע וואך, לייגט מען צו אביסל פון נאכדעם אדער פון פארדעם. די זעלבע זאך איז כתובים, ענדיגט מען פון פרשת בראשית ביז פרשת בהעלותך האט מען כמעט גאנץ ספר משלי. און פון בהעלותך ביז וזאת הברכה לערנט מען כמעט גאנץ ספר תהלים. so ווען מען ענדיגט די גאנצע יאר האט מען געלערנט משלי, מען האט געלערנט תהלים, מען לערנט גרויסע חלקים פון נ"ך. און משלי, יא, און נאך משנה, משניות, דאס איז געווען ביי מיך מורא'דיג אינטערעסאנט צו זען דאס. מען לערנט יעדן טאג אנדערע סדר, יא, זונטאג לערנט מען זרעים, ביי די end פון די יאר ענדיגט מען מסכתות. משניות, מען ענדיגט מיט מסכת ברכות, פאה, דמאי, כלאים, שבועות און תרומה. אלע מסכתות ענדיגט מען. מאנטאג לערנט מען מסכת סדר מועד, און אויף די end פון די יאר ענדיגט מען מסכת שבת, עירובין, פסחים, חגיגה, ביצה, און צוויי פרקים פון מועד קטן. דינסטאג ענדיגט מען נשים, אין די end פון די יאר ענדיגט מען יבמות, מסכת יבמות, מסכת כתובות, מסכת קידושין, גיטין, סוטה, און דריי פרקים פון נדרים. דו האסט שוין געלערנט מסכת סוטה? ניין. דו האסט געלערנט חגיגה. That's right. יעצט, מיטוואך לערנט מען סדר נזיקין, at the end פון די יאר ענדיגט מען בבא קמא, בבא מציעא, בבא בתרא, סנהדרין, שבועות, צוויי פרקים אין עבודה זרה, און פון מלקות און עדיות. דאנערשטאג, עטס האלטס מיט די מסכת מ'ענדיגט דא? שס אידן, העלא! דאנערשטאג איז סדר קדשים, ענדיגט מען זבחים, מען זאגט עס ביי אונז, מען לערנט עס אביסל אויך, זבחים, מנחות, חולין, בכורות און אפאר פרקים פון ערכין. זעקס פרקים פון ערכין. פרייטאג לערנט מען סדר טהרות, מען ענדיגט מקוואות, פרה, ידיים, אהלות, און צוויי פרקים פון נגעים. so ווען מען ענדיגט די גאנצע זאך, איז נישט נארמאל אז נישט סתם אז מ'האט געלערנט אביסל חק דא און דארט, מ'האט אויסגעהערט חק, מ'האט מיטגעהאלטן, ס'איז געווען געשמאק, נאר מ'האט געלערנט מסכתות, כמעט גאנץ ששה סדרי משנה. יעצט מפעל חק לישראל האט יעצט, כ'ווייס נישט אויב זיי האבן עס ארויסגעגעבן צו זיי גייען עס ארויסגעבן, but פישל האט מיך געזאגט אז זיי האבן אזא זאך פון תשלימין, אלע זאכן וואס ס'שטייט נישט אין חק פון משניות, ס'איז א דינע ספר'ל, so איינער וויל, בין הסתרים קען מען לערנען אביסל יענץ, און קומט אויס צו די end פון די יאר האט מען געענדיגט כל ששה סדרי משנה, גאנץ שס און משניות. גמרא לערנט מען יעדן טאג געווענליך די אגדתא פון יענע משניות וואס מען געלערנט, חוץ זונטאג און פרייטאג לערנט מען מסכת ברכות און מסכת נדה, ווייל ס'איז נישט דא קיין גמרא אויף יענע משניות. זוהר לערנט מען פון די פרשה פון די וואך. ווען האסטו די לעצטע מאל געלערנט זוהר? ווען האב איך די לעצטע מאל געלערנט זוהר? יעצט לערן מיר יעדן טאג זוהר. ס'איז נישט קיין, נישט קיין joke, יעדן טאג, שבת אויך, אבער שבת זאגט מען כגוונא פרייטאג צונאכטס, און שבת צופרי זאגט מען בריך שמיה דמרא עלמא. אונז כאפן נישט, אונז לערנען זוהר, אונז לערנען זוהר יעדן טאג. אונז זענען ממש ווי די בעלי מקובלים, האלא? האלא? ישיבת בעלי מקובלים. יעצט, פרייטאג, יעדן פרייטאג לערנט מען פון זוהר הקדוש און שבת'דיגע זוהר, ס'איז די שענסטע, ס'איז הערליך, ניין? איך encourage די אלע מענטשן וואס זענען האבן נישט קיין צייט פרייטאג צו הערן די גאנצע השלמת הפרשה, זאלן מישן גלייך צו זוהר, ס'איז אלעמאל הערליך און beautiful. די וואך האט מען געלערנט ויהי נועם ה' אלוקינו, און נאכדעם לערנט מען הלכות, הלכות לערנט מען פסקי הלכות, משנה תורה, רמב"ם, אלע הלכות דארטן. מוסר, מען לערנט פארצייטישע מוסר ספרים, נישט די היינטיגע flimsy cute מוסר ספרים ווי אונז זענען אלעס אזוי גוט פאר אונז, אונז זענען אלע אזוי גוט און nice, which is very good, אונז דארפן עס אויך וויסן, but אמאל דארף מען א שטיקל ציפ אויכעט, ווי גייסטו אויף דעם וועלט מיט אזא זינדיגע נשמה? ס'איז אויך וויכטיג צו הערן אמאל, עס געבט אזא פיצי ציפעלע, מען גייט okay, איך זאג נישט קיין ליגן, but איך בעט דיך, ס'איז 2025, okay, מען הערט עס אביסל אויס, און דו האסט דא פון מוסר ספרים רעדט מען פון. פון, וויאזוי הייסט ער, די, די, ני, מרגניתא דר' מאיר, די שערי תשובה דרבינו יונה, גע base ט אויף ראשית חכמה, די scary זאכן, די real deal. ליל שישי לערנט מען 26 פסוקים. און ס'איז א אינטערעסאנטע זאך, ווייל די אלע, חוץ פון דעם וואס עס שטייט א הבטחה, תנא דבי אליהו, כל מי ששונה הלכות מובטח לו, ס'איז א הבטחה שיהיה בן עולם הבא, מ'לערנט צוויי הלכות היום, דאס פאר דעם אליינס check, check, double check, מובטח לו שיהיה בן עולם הבא, שנאמר, לא אל תקרא הלכות אלא הלכות, so אונז לערנען הלכות. נאכדעם חוץ פון דעם איז אויכעט, שטייט פון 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 וועמען? וואס האב איך געשריבן? די פלא יועץ, אז מ'זאל לערנען חק, און ס'איז א חשוב'ע לימוד אז מ'לערנט חק, ווייל ס'איז, קודם כל ווייל ס'איז קובע עתים לתורה. ווען מ'וועט ארויפקומען אויף יענע וועלט און פרעגן, קבעת עתים לתורה, האסט קובע עתים לתורה געווען? וועסטו ווייזן דיין history אויף YouTube, און עס ווייזן דיין history אויף WhatsApp און אויף Spotify, און עס ווייזן איך האב נישט פארברענגט מיט אלע stupid גוי'אישע podcasts, קוק וואס איך האב געלערנט, עס גייען אזוי, עס ווייזן אלע שעות accumulated, עס נישט דארפן ווייזן, זיי וועלן דיך ווייזן, גאנץ scary ווייל זיי קענען דיך ווייזן אדער א חק אדער so better you know, okay, קיצור שולחן ערוך שרייבט אז קביעות עתים לתורה איז אשרי וואויל איז פאר ווער עס לערנט די סדר חק לישראל. רבי אהרן קארלינער שרייבט מורא'דיגע זאכן, די דברי חיים האט יעדן טאג געלערנט חק, די די שינאווער רב אזוי רבי איציקל פארציילט אז די שינאווער רב האט נישט אויסגערעדט אינמיטן לערנען חק, ווייל חוץ פון דעם וואס ס'האט די אלע לימודים וואס איז זייער געשמאק און פראקטיש און מ'לערנט עס, א סדר הלימוד פון תורה נביאים כתובים הלכה גמרא זוהר משנה מיט מוסר מיט אלע זאכן, איז עס אויך אויסגעשריבן געווארן על פי קבלה, די ארי הקדוש האט עס געשריבן, האט עס מסדר געווען און זיין תלמיד רבי יצחק ברוך האט עס געשריבן אויף אזא אופן אז על פי קבלה על פי על פי סוד איז דא טוט מען א געוואלדיגע זאך פאר די נשמה, און דאס איז שוין. יא, שוין געזאגט די אלע זאכן. און דאס איז נאר דאס וואס איך האב מלקט געווען פון אמאל געווען. פון די לעצטע פיר וואכן וואס אונז האבן נאר אנגעהויבן זייט אונז האבן אנגעהויבן צו לערנען זוהר, האלט מען שוין ביי עטליכע איבער דרייסיג טויזנט מענטשן וואס איבער דרייסיג טויזנט מאל וואס מ'האט געלערנט זוהר נאר אויף אויף YouTube אליינס. thirty thousand views. וואס מיינט עס? נישט יעדער געלערנט די גאנצע, but מיט אריינקוקן מ'האט געלערנט אביסל תורה. און וויפיל מענטשן האבן מיך פארציילט וואסערע זכותים זיי האבן געהאט, סתם מענטשן וואס זיי האבן זייער life life cycle, life style האט זיך גע change ט, plain וואס זיי לערנען זיי האלטן מיט דאס טאג, זיי drive, זיי drive איז געווען אמאל אנדערש, מען האט אויסגעהערט אנדערע זאכן, מען הערט דאס, מען קומט אן צו די פלאץ ווי זיי קומען אן, אין א אנדערע mood, so אטאמאטיש זיי treat ן די מענטשן דארטן, צו ס'זאל זיין די ווייב, צו ס'זאל זיין די boss, צו ס'זאל זיין די ארבעטער, אויף א בעסערע אופן. מענטשן פארציילן מיך דאס. איך קום אריין אין א גוטע mood. איך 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 דאס. איך האב עס געוויזן פאר מיינע ארבעטערס אז זיי זאלן עס אויך אויסהערן. זיי זענען אין א בעסערע mood. די גאנצע working ethics איז געווארן שענער און בעסער. מען קען עס discuss ן אינמיטן טאג. זאגט ער מיך, אה, האסט געהערט וואס ער האט געזאגט וועגן דעם? יא, יא. אה, אזוי ווי היינט די משל, אזוי ווי היינט. אזוי איז דא אזא, אזא, עס איז געווארן א נייע דאס. מענטשן צווישן ארבעטערס אין די networking. נאכדעם האט מיך איינער פארציילט, מיין גוטער חבר, איך מיין איך קען נישט זאגן זיין נאמען, ער וואוינט אין טעמפא פלארידע, ער איז געקומען צו די חתונה, איין נעכטן נאכט איז ער געקומען צו די חתונה, ער האט גע drive ט, ס'איז א drive, ס'איז זעכצן זיבעצן שעה פון טעמפא, ער זאגט איך האב binge watched, איך האב אנגעצינדן פון די ערשטע, און איך האב געהערט און געהערט, איך האב געהערט כמעט די גאנצע, ווייל ס'איז דאך 16 שעה, דאס איז דא 30 שיעורים, אויפן וועג צוריק האט ער געהערט ווייטער, ער זיצט מיט זיין זון אין די קאר, מיט זיין טאכטער אין די קאר, און זיי האבן נישט געקענט stop ן. ס'איז געווען אייביג continuous נייע beautiful זאכן. און אזוי ווי ס'ארבעט פאר אונזער היינטיגע generation מיט די ADHD, אז מ'קען נישט צו לאנג focus ן אויף איין זאך, דאס איז perfect. זיי switch channels יעדע פאר מינוט, מ'גייט מיט צו די נעקסטע זאך. ער האט אזוי הנאה געהאט, ער זיין זון איז צוגעקומען צו מיך ביי די חתונה, דו ווייסט נישט ווי שטארק אונז האבן הנאה געהאט, אונז האבן געהערט די גאנצע וועג, איך האב געמיינט ער וויל מיך plain געבן א compliment, נאכדעם קומט צו די טאטע, די טאטע איז נעבעך אין א wheelchair, ער איז ער געווען ער געווען א ער געווען א שווערע accident, ער איז זייער א talented אינגערמאן, א גוטע חבר מיינער, יואלי שווארץ, ער וואוינט אין טעמפא פלארידע, א צדיק פון א אינגערמאן, ער זאגט מיך, ער קומט צו, ער קומט צו פארן, זיין זון זאגט מיך, מיין טאטע ווארט דאך דארט, ער וויל דאך זאגן. האב איך, איך האב געהאט מיט גערעדט מיט אים, זאג איך, זאג אים איך קום שוין. איך האב געוואלט רעדן צו אים, איך האב געוואלט, אינמיטן קלאפט מיך איינער אוועק, יואלי, איך קען דיר נישט גענוג באדאנקען. זאג איך, כאפ איין האנט, נאך א האנט, ער האט נישט אפגעלאזט, און ער האט געזאגט, דו ווייסט נישט, איך האב אזוי הנאה געהאט פון די וועג, איך האב נישט געפילט ווי איך פאר 16 שעה. און אזוי איז עס געגאנגען, אויפן וועג צוריק האט ער מיך גע call ט נאכאמאל, באדאנקען, און און ממש זאגן אז דו האסט נישט קיין אהנונג פאר מיך אליינס וויפיל דו האסט מיך אזויפיל ארויסגעהאלפן. so איך וויל ענק אלע זאגן, און ענק אלע זאגן, א שכוח, אונז האלט מיר שוין יעצט איבער 30 שיעורים, און די אייבערשטער זאל העלפן ס'זאל גיין ווייטער און ווייטער, און אזוי ווי עס שטייט פון איינער פון די צדיקים אז מ'זאל לערנען חק גלייך נאכן דאווענען, אזוי גייט עס ילכו מחיל אל חיל, און דאס איז אזוי ווי מצוה גוררת מצוה, אז מ'לערנט טוט א מצוה באשאפט מען גוטע מלאכים וואס protect ן דיך, און די וואס טוען דיך protect ן העלפן דיך צו זאלסט טון נאך מצוות, און די מצוות באשאפן נאך מצוות, און די באשאפן נאך נאך מצוות, שכר מצוה מצוה. so ווען מ'לערנט, וואס איז די שכר פון דעם? וואס גייסטו באקומען points? באקומסט דאס אז דו האסט געלערנט, דאס איז wow! און נאכדעם וואס עס גייט דיך צוברענגען, דאס באקומסטו אויך. so עס איז א beautiful זאך, און איך וויל ענק אלע זאגן א שכוח. און אם ירצה השם, אין די קומענדיגע שיעור גיי איך announce ן דריי major new announcements לגבי די שיעור, platforms, נאך אופנים וויאזוי מען קען הערן די שיעור, און ועוד חזון למועד. אויב ביסט אנגעקומען ביז דא, לאז א comment אונטן און פרעג, וואס זענען די דריי זאכן? זיי נייגעריג, מאך מיך אויך איך זאל פילן גוט about it, okay? און טאמער האסטו נישט געלאזט די message ווייס איך אז דו ביסט נישט אנגעקומען ביז דא און דיין ADD האט אריינגעקוקט אין די beginning און ס'איז פערטיג. העלאו! עס איז מיין! ווי זאגט ער? עס איז מיין! ברוך השם! thank you very much! א גוט שבת קודש! די ארי הקדוש איז דער וואס האט צוזאמגעשטעלט די וועלט בארימטע חק. יואלי, וואס איז די מורא'דיגקייט פון חק און וואס איז עס צוזאמגעשטעלט פון? ס'איז מורא'דיג ווען מ'לערנט אזוי יעדן טאג תורה, נביאים, כתובים, משנה, גמרא, זוהר, הלכה און מוסר. exactly. אז א מענטש זאל קענען cover ן יעדן טאג זיין לימודים אזוי ווי ס'ווערט שוין געברענגט אין גמרא. דער שינאווער רב זאגט אז ס'איז א סגולה אויף פרנסה, דער טריסקער מגיד זאגט אז ווען מ'לערנט חק געבט עס עסן פאר די שכינה און מ'איז זוכה צו רחמים. און אסאך פון די תלמידי בעל שם האבן זייער מקפיד געווען צו לערנען יעדן טאג חק, און אפילו די היינטיגע גרויסע רבנים מאכן זיכער צו לערנען חק יעדן איינציגסטע טאג. איך האב אנגעהויבן לערנען חק בערך זעקס זיבן יאר צוריק ווען כ'האב געקויפט די מפעל החק set וואס זיי האבן reintroduced חק צו כלל ישראל און היינט איז אפילו דא די אידישע set. לעצטנס האב איך מיך מחזק געווען כ'האב זיך צוריקגעכאפט ווייל כ'האב געזען אז יואלי לעבאוויטש האט אנגעהויבן געבן א טעגליכע שיעור אויף חק, וואס איז שענער און בעסער ווען א natural entertainer וואס האט אין זיך אסאך טאלאנט און humor געבט אויס זיין גאנצע energy פאר תורה. יואלי, וועלכע platforms קען מען עס watch ן אויף? אויף Spotify, חק לר' יואל לייג אריין, אויף בתורה dot com, אויף אידיש 24, וכו' וכו', מען קען עס ארומקוקן אויף Apple Music, און אויף WhatsApp איז דא groups, שוין דריי groups דא, וואס באקומסט אריין אין דיין טאש א MP3 מיט א PDF, און דו קענסט יעדן טאג זען אלע links וואס מען דארף האבן פון דעם אויכעט, עס קענסט זיך ביישטייערן אויף די link דא, קוקטס אראפ דא און דא און דא און און דא. עולם, איז עס געשמאק צו לערנען חק? amazing!